Hay algo en la madrugada que cambia la percepción de las cosas. La oscuridad no es la misma que la de la medianoche, ni la de las primeras horas de la noche. Es un velo más espeso, más denso, que parece doblar el tiempo y el espacio, haciendo que la carretera parezca infinita y el mundo, una franja de asfalto suspendida entre el abismo y la nada. El ruido del camión era mi único acompañante, su ronroneo grave y constante llenaba la cabina y vibraba en el volante. La radio había estado encendida durante horas, pero las estaciones desaparecían conforme avanzaba, y el único sonido que lograba captar era un murmullo de estática interrumpido por palabras inconexas. No había visto un solo auto en kilómetros. La carretera parecía pertenecerme solo a mí, un corredor interminable de negrura recortado por la luz mortecina de los faros. Me mantenía atento, más por costumbre que por necesidad. Cuando llevas tanto tiempo conduciendo, los ojos aprenden a buscar lo inesperado, la sombra de un animal cruzando la vía, el reflejo de algún vehículo detenido en el arcén. Pero lo que vi esa noche no fue ni lo uno ni lo otro. Al tomar una curva, la luz de los faros iluminó una figura de pie junto a la carretera. Un hombre delgado, con un traje negro impecable y adornos plateados que reflejaron la luz de un modo peculiar, como si se encendieran por un segundo antes de volverse opacos de nuevo. Llevaba un sombrero de ala ancha, inclinado levemente hacia adelante, y levantaba la mano en un gesto claro de quien pide un aventón. Reducí la velocidad sin pensar demasiado en ello. No es que me gustara la idea de recoger a un desconocido, pero algo en su apariencia me intrigó. Se veía bien vestido, limpio, completamente fuera de lugar en un tramo de carretera tan inhóspito. Me pareció joven, de piel pálida y facciones bien definidas, como sacado de una postal antigua. Cuando el camión se detuvo, se inclinó un poco hacia la ventanilla, y entonces pude verlo mejor. Sus ojos eran oscuros y profundos, con un brillo extraño, no de miedo ni de cansancio, sino de algo más, algo que no supe identificar de inmediato. Me habló con voz serena, agradeciendo que me detuviera, y se presentó como Emiliano. Dijo que venía de una fiesta en un pueblo cercano, que se había quedado sin transporte porque todos se habían ido antes que él, y que solo necesitaba que lo acercara un poco más hacia la ciudad. No parecía ebrio, ni alterado, ni el tipo de persona con la que uno se metería en problemas. Parecía inofensivo. Lo dejé subir. El joven se acomodó en el asiento del copiloto con movimientos pausados y precisos, como si cada uno de sus gestos estuviera medio de antemano. Cerró la puerta con una suavidad casi innecesaria y colocó las manos sobre sus rodillas, con los dedos juntos y firmes, sin moverse demasiado. Arranqué el camión de nuevo y seguimos avanzando. No hablaba mucho, pero cuando lo hacía con esa cortesía que ya no se encuentra en muchos lugares. Me dijo que era mariachi desde los 17 años, que le gustaba cantar pero que aquella noche no había llevado su guitarra. Dijo que la fiesta había sido animada, con música y tequila, pero cuando le pregunté en qué pueblo había sido, simplemente sonrió y dijo que en uno de tantos, que ya ni recordaba el nombre. Fue ahí cuando me di cuenta de que su sonrisa tenía algo extraño. No era falsa, no era burlesca, pero se sentía vacía. Era una sonrisa perfectamente formada, simétrica, sin exageraciones ni aspavientos, pero carecía de algo esencial, algo humano. Era como si estuviera imitando la expresión sin realmente sentirla. Intenté ignorar la incomodidad que comenzaba a instalarse en mi pecho y mantuve la mirada en la carretera. La oscuridad era más densa que antes, como si el tramo de asfalto se hubiera vuelto más angosto, más pesado, y los faros parecían iluminar menos de lo habitual. Y entonces, la radio cambió de estación por sí sola. Era un sonido abrupto, como un chasquido seco, seguido de una interferencia grave que se arrastró por los altavoces antes de estabilizarse en algo que no reconocí de inmediato. Una melodía de mariachi, lenta y distorsionada, comenzó a sonar, con trompetas que parecían desafinadas y guitarras que vibraban con un eco imposible. Giré la perilla para cambiar la estación, pero la música no desapareció. El volumen subió por sí solo. La voz del cantante era profunda y rasposa, y aunque la letra se ahogaba en la estática, algo en ella me puso la piel de gallina. Giré apenas la cabeza hacia Emiliano. Seguía con la vista fija al frente, las manos aún en sus rodillas, y la misma sonrisa dibujada en el rostro. No parecía molesto ni sorprendido por la música. Solo entonces noté que,
A pesar del tiempo que llevaba en el camión, su ropa estaba completamente seca y limpia, sin una sola arruga ni mancha de polvo. Su sombrero se mantenía firme sobre su cabeza, como si ni siquiera el movimiento del vehículo pudiera afectarlo. El aire en la cabina se volvió pesado. Me humedecí los labios y volví a preguntarle sobre la fiesta, tratando de mantener la calma. Me respondió con la misma serenidad de antes, diciendo que había sido una noche extraña, que la gente se fue sin avisar, que en un momento el patio estaba lleno de risas y, al siguiente, estaba solo con el viento moviendo las sillas vacías. Algo en su tono me hizo apretar el volante con más fuerza. Había algo en esa historia que no encajaba, algo que no tenía sentido. Y entonces, de reojo, vi su reflejo en el parabrisas. No tenía ojos. El reflejo en el parabrisas seguía ahí. Dos cuencas negras, vacías y profundas, donde deberían estar sus ojos. Me estremecí y parpadeé varias veces, tratando de convencerme de que era una ilusión, un efecto de la luz, del cansancio, de la sugestión. Pero cuando me atreví a girar un poco la cabeza para verlo directamente, sus ojos seguían ahí, intactos, oscuros y profundos como la medianoche. No sé si lo notó o si simplemente ignoró mi inquietud, pero fue en ese momento cuando habló de nuevo. Dijo que la noche estaba demasiado callada, que un poco de música podría hacer el viaje más ameno. Su tono no cambió, seguía siendo sereno, educado, con esa frialdad pulcra y perfecta que me estaba comenzando a carcomer por dentro. Antes de que pudiera responder, comenzó a cantar. Su voz era hermosa, sin duda. Era el tipo de voz que uno esperaría de un buen mariachi, firme, melódica, con ese vibrato natural que hacía temblar cada palabra en el aire. Al principio, pensé que quizá estaba exagerando mi paranoia, que el cansancio y la soledad me habían jugado una mala pasada. Quizá el tipo solo era un músico errante, un cantante más, alguien con una historia peculiar, pero sin nada extraño o peligroso. Pero entonces la canción cambió. No reconocí la melodía. No era una ranchera típica ni un corrido. Era algo más solemne, más pesado, con una cadencia lenta, casi fúnebre. Y la letra no tenía sentido. Comenzó describiendo la carretera. Mi carretera. Dijo que era un camino de asfalto viejo y agrietado, rodeado de cerros oscuros y sin una sola luz que guiara el trayecto. Dijo que el viento silbaba entre los matorrales y que los faros del camión parecían fantasmas flotando sobre el pavimento. Me describió a mí. Dijo que un hombre solo, de manos callosas y ojos pesados, conducía un monstruo de metal bajo la noche sin luna. Dijo que tenía miedo, aunque no lo admitiera, y que apretaba el volante como si al soltarlo, todo a su alrededor se desplomara en la nada. Dijo mi nombre. Ahí fue cuando se me heló la sangre. No había forma de que lo supiera. No me había presentado, no había mencionado ni una sola palabra sobre mí. Pero él lo pronunció con una claridad inhumana, como si lo hubiera sabido desde siempre, como si lo hubiera llevado en la punta de la lengua, esperando el momento justo para soltarlo. Traté de decir algo, de detenerlo, pero su voz cambió. Se distorsionó. De pronto, no era solo él quien cantaba. Había más voces. Graves, profundas, temblorosas, como si algo más se hubiera unido al canto. Se solapaban unas sobre otras, repitiendo la misma melodía, la misma letra, como un eco imposible que se multiplicaba dentro de la cabina. No eran armonías, no eran coros. Eran murmullos, lamentos, susurros que se retorcían en el aire como serpientes invisibles. Sentí que el aire se volvía denso, que el camión se hacía más pequeño, como si las paredes se cerraran a mi alrededor. Quería gritar, quería detenerme, quería lanzarlo fuera del camión, pero mi cuerpo no reaccionaba. La letra seguía describiéndome. Mi miedo. Mi desesperación. Dijo que quería detenerme, que quería correr, pero que ya no podía. Dijo que la carretera nunca se acababa, que el destino se diluía en el horizonte, que las almas perdidas siempre encontraban el camino de vuelta. Mi corazón latía con fuerza, el sudor me resbalaba por la nuca. Sentía que me faltaba el aire. Y entonces grité. Le grité que se callara, que bajara del camión, que no dijera ni una sola palabra más. No sé de dónde saqué la fuerza,
pero giré el volante con violencia y me salí de la carretera. Frené de golpe frente a una gasolinera abandonada que apareció de la nada, un cascarón de concreto con vidrios rotos y un viejo letrero oxidado que colgaba torcido. Él se quedó quieto por un momento. No me miró. No se inmutó. Solo sonrió. Esa maldita sonrisa. Se bajó del camión con calma, sin apresurarse, sin reclamar, como si hubiera esperado que hiciera eso todo el tiempo. Dio unos pasos hacia la gasolinera y se perdió en la oscuridad. Yo respiré con dificultad, mis manos temblaban en el volante. El silencio volvió, pero era peor que antes. No era la ausencia de sonido, era la ausencia de algo más. Algo que no sabía describir, pero que me revolvía el estómago. Encendí el motor de nuevo, pisé el acelerador y me alejé de ahí lo más rápido que pude. Me sentí aliviado. Hasta que miré por el retrovisor. Ahí estaba, sentado en el asiento del copiloto, sonriendo. Pisé el acelerador con tanta fuerza que sentí el rugido del motor retumbando en mis huesos. No quería mirar. No quería volver a verlo. Mi única opción era seguir avanzando, dejar la carretera tragarse lo que fuera que acababa de ocurrir. Pero entonces, escuché su voz de nuevo. No estaba cantando esta vez. No, ahora susurraba, una voz tenue y rasposa que se deslizaba por el aire como un aliento helado. Me preguntó si ahora sí creía. Si todavía pensaba que todas esas historias eran cuentos de viejas. La voz no venía solo de un punto. Estaba en todas partes. En mi oído, en mi nuca, en el rechinar del viento que golpeaba los cristales. Era como si la cabina entera respirara con su voz. Mis manos temblaban en el volante, los nudillos blancos por la fuerza con la que lo sujetaba. Intenté no escucharlo, intenté concentrarme en la carretera, pero los faros comenzaron a fallar. Las luces parpadeaban como si la electricidad se estuviera drenando. El velocímetro vibraba, marcando velocidades imposibles, acelerando y frenando en un ritmo caótico que no tenía sentido. El motor rugía y se ahogaba al mismo tiempo, como si algo estuviera apretando su corazón de acero. Y entonces, todo se detuvo. No fue un frenazo brusco ni un golpe. Fue como si el camión hubiera dejado de existir por un segundo, como si la realidad hubiera contenido el aliento. El silencio se instaló en el aire, denso, pegajoso, un silencio que no era natural. Porque no era la ausencia de sonido, sino la presencia de algo más. Algo grande, algo antiguo, algo que no debería estar ahí. Y entonces los vi. En la carretera, bajo la luz moribunda de mis faros titilantes, una procesión de mariachis avanzaba en la oscuridad. Eran al menos una docena, tal vez más, caminando en fila con un paso pesado y solemne, como si estuvieran acompañando un cortejo fúnebre. Llevaban sus trajes impecables, negros y bordados con hilos plateados, pero sus rostros. Dios mío, sus rostros. Eran cadáveres. Las cuencas vacías de sus ojos parecían pozos sin fondo, las mandíbulas colgaban flojas, con la piel reseca y arrugada como cuero viejo. Algunos tenían los labios aún abiertos en una mueca macabra, como si hubieran estado cantando hasta el último aliento. Pero lo peor no era su apariencia. Lo peor era la música. Estaban tocando. Las trompetas sonaban como lamentos distorsionados, los violines chirriaban con una disonancia imposible, los guitarrones marcaban un ritmo pesado, como latidos de un corazón que se resistía a morir. La melodía era un requiem, una marcha fúnebre que se hundía en mi piel como agujas de hielo. Y entonces Emiliano se bajó del camión. No miró atrás. No me miró. Simplemente caminó hacia ellos, con la misma calma inhumana con la que había hablado toda la noche. Sus pies apenas tocaban el suelo. Se detuvo frente a la procesión y, con la naturalidad de quien regresa a casa después de un largo viaje, se llevó la mano al sombrero, lo acomodó en su cabeza y tomó su lugar entre los demás. El requiem continuó. Yo no recuerdo nada después de eso. Cuando desperté, el sol ya iluminaba la carretera. No entendí cómo había amanecido tan rápido, cómo había pasado esa noche eterna a la luz del día en un simple parpadeo. Pero ahí estaba, sentado en mi camión, con las manos aún sobre el volante.
Miré alrededor, tratando de ubicarme. Mi estómago se hizo un nudo cuando vi el letrero oxidado. Era la misma gasolinera abandonada. El mismo maldito punto donde lo había recogido. No había huellas en la tierra. No había señales de Emiliano. Pero cuando giré la cabeza hacia el asiento del copiloto, mi garganta se cerró. Ahí, sobre el asiento vacío, descansaba un sombrero de charro. Era viejo, cubierto de polvo, pero impecable. Y junto a él, una fotografía en sepia. La tomé con manos temblorosas, sintiendo el papel gastado bajo mis dedos. Era Emiliano. Más joven, tal vez en sus 20s, con su traje de mariachi perfectamente alineado. Y al pie de la imagen, una fecha grabada en tinta desvaída. 1953. No volví a conducir de la misma manera después de eso. Duré poco en la profesión. Las noches en la carretera se volvieron insoportables. Cada sombra en el arcén me erizaba la piel. Cada bache me hacía sentir que estaba volviendo a ese punto de la autopista. Eventualmente, colgué las llaves y dejé el camión atrás. Pero lo que no puedo dejar atrás es el recuerdo. Cada vez que alguien me dice que no cree en esas cosas, que los fantasmas no existen, que las historias de carretera son solo cuentos para asustar novatos, solo sondío y cambio de tema. Porque sé la verdad. Porque sé que, allá afuera, en alguna curva de una carretera solitaria, hay un mariachi esperando un aventón.